Bore da bawb a chroeso, croeso cynnes, croeso arbennig iawn i'n gwasanaeth yma yn Salem ar-lein. Cyfle i ni addoli Duw gyda'n gilydd, cyfle i ni annog ein gilydd, cyfle i ni ddysgu oddi wrth y Beibl, cyfle i ni nesau at ein harglwydd Iesu Grist a theimlo unwaith eto ei gariadau a Tom. Ond unwaith eto, mae hi wedi bod yn wythnos anodd i'r byd. Felly dechreuwn gyda gweddiwn. Ein tad, y mae'r amseroedd yn anodd ac mae pobl yn ofnus. Ein holl addysg a gwybodaeth gwyddonol, rydym yn wynebu gelyn nad ydym yn ei ddeall, nac yn medru ei orchfygu eto. Cyflwynwn wrth sylw, bawb yn y gwasanaethau iechyd a gofal sydd yn edrych ar ôl y cleifion. Y gwyddonwyr sydd yn ceisio'r feddyginiaeth fydd yn gwella. A phawb sydd yn cadw olwynion cymdeithas i droi. Prif nodwedd ein bywydau ar y foment yw pellter. Pellter o bopeth a phob un sydd yn gyfarwydd i ni. Diolchwn am bob dyfais technolegol sydd yn ein cysylltu a'n gilydd. Ond edrychwn ymlaen yn ymwneddgar at y dydd pan fyddwn yn medru cyfarfod â phawb wyneb yn wyneb. Ein teuluoedd a'n ffrindiau mynwesol. Ein cyd-Cristnogion mewn Oedfa, cwrdd gweddi, pwllgor a chynhadledd. Yn y sefyllfa yma, roedd ti ein tad yn agos a Tom, wrth law o hyd i wrando cry. Pwyswn ar dy gariad ath nerth i'n cefnogi. Mae'r llwybr o'n blaenau yn anelwig, a'r canlyniad efalla yn y fantol. Yr unig sicrwydd yw dy fod yn cerdded pob cam o'r daith gyda ni, ac ymddiriedwn yn y gobaith a'r iachawdwriaeth a ddaw o'th ddilyn di. Amen. A diolch mawr i Mrs Aldith Williams o'r Gymanfa Gorllewin Morgannwg ar y weddi hyfryd hon.
Mae'r plant yn chwerthin am fy mhenni, achos dwi'n mwynhau Nadolig a fy mhenblwydd cymaint. A bob blwyddyn dwi'n dweud, oh, that was the best Christmas ever, neu that was the best birthday ever. A dwi wir yn credu beth dwi'n dweud bob tro. Ond eleni, dwi'n sicr ddim yn dweud bod 2020 the best year ever. Dechreuon ni ym mis Ionawr gyda phryderon ynglyn â Brexit, wedi daeth y llyfogydd, a ddinistriodd tai a busnesau yn yr ardal, wedi wrth gwrs y virus sydd wedi troi'r byd a'i wyneb i waired, ac nawr llofruddiaeth George Floyd, gan heddwas yn yr Unol Daleithiau a holl ymateb i hynny dros y byd i gyd. Gyda'r tensiwn rhwng Black Lives Matter ac All Lives Matter, a'r ddadl ynglyn ag oedd y gwrthdystwr yn iawn i ymosod ar y cerfluniau, a pha cerfluniau dylen ni gadw a pha i'n cael gwared ohonynt, mae'r cwestiwn wedi mynd yn un cymleth dros ben. Ond ar ganol y ddadl, mae cwestiwn o gyfiawnder. Dydw i ddim yn gallu dychmygu sut allai dyn, a dyn sy'n gyfrifol i gadw'r heddwch, am dyna yw ystyr y gair heddwas wedi'r cwbl, sut allai dyn ladd dyn arall, mewn ffordd mor greulon a mor gyhoeddus. Mae'n sicr nad oedd yr heddwas yn meddwl am George Floyd fel bod dynol arall, fel brawd yn Christ, fel Anoel Mab Jiw, fel rhywun sydd wedi cael ei greu ar ddelw Jiw. Gallai gweithred fel hyn ddigwyd yn unig am oedd calon yr heddwas yn llawn trais, ofn efallai, hiliaeth a dicter. A dyma'r pwynt dwi eisiau wneud heddiw. Dydy hiliaeth ddim yn dechrau gyda llofruddiaeth George Floyd. Mae hiliaeth yn bennu gyda llofruddiaeth George Floyd, ond mae'n dechrau yn fach iawn, yn fy calon i ac yn eich calonau hi. Gwrandewch am beth mae Iesu'n dweud am y peth, ym Matthew pennod 5, adnodau 21 i 26. Dych chi wedi clywed beth oedd yn cael ei ddweud wrth bobl ers talwm. Paid llofruddio, ac y bydd pawb sy'n llofruddio rhywun yn eog ac yn cael ei farnu. Ond dwi'n dweud wrthoch chi fod y sawl sy'n gwylltio gyda rhywun arall yn eog ac yn cael ei farnu. Os ydy rhywun yn sarhau ei gyfaill drwy ei alw'n idiot, mae'n atebol i'r Sanhedrin. Ac os bydd rhywun yn dweud y diawdwl wrth rhywun arall, mae'n mewn perygl o losgi yn nan ufen. Pob tro ydyn ni'n ystyried rhywun yn eilradd i ni, oherwydd lliw ei groen neu safonau haddysg neu'r enw ar ei basbort. Dyn ni'n hau hadau bach ond peryglus iawn. Hadau sy'n gallu tyfu i mewn coeden enfawr o anffafriaeth a chasineb a hyd yn oed trais. Pob tro ydyn ni'n hau hadau o ddicter a meddyliau o ddial yn ein calonau ni, unwaith eto, dyn ni'n hau gwynt a medi corwynt. Ac mae'n rhy hawdd i ddechrau gan chwerthin gan wneud jog fach sy'n edrych yn ddiniwed am acen neu fwyd rhywun sy'n wahanol i ni, heb weld bod agwedd hiliol gyda ni hefyd. A heir a fedur, maen nhw'n dweud, ac mae'n hollol wir. Felly, cyn i ni fod yn rhy gyflym i gondemnio beth dyn ni'n gweld ar ein sgriniau ni, gad i ni gymryd geriau Iesu o ddifri iawn. Dydw i erioed wedi lladd neb. Dydw i erioed wedi gwahaniaethu yn erbyn rhywun am ŵni.
oherwydd llwau croen. Dydw i erioed wedi ymosod ar gerflun chwaith. Ond dwi wedi bod yn ddig gyda llawer o bobl. Dwi wedi berniadu llawer o bobl yn fy nghalon i. Hyd yn oed os ni wnes i ei berniadu yn ei hel. Ac mae Iesu'n dweud taw dim ond un cam bach yw mynd o gasau rhywun i'w lofruddio. Mae'n hawdd condemnio'r ymddygiad eithafol ar ddwy ochr y ddadl ydyn ni'n ei gweld ar ein sgriniau. Ond ydw i wir mor ddiniwed â hynny? Gwrandewch unwaith eto a geriau Iesu ym Mathew pennod 7, adnodau 1 i 5. Peidiwch bod yn ferniadol o bobl eraill, ac wedyn wnaeth dyw moch barnu chi. Oherwydd, cewch eich barnu'n yr un ffordd a dych chi'n barnu pobl eraill. A pren mesur dych chi'n ei defnyddio ar bobl eraill fydd yn cael ei defnyddio arnoch chi. Pam wyt ti'n poeni am y sbecyn o flawd llif sydd yn llygad rhywun arall pan mae trawst o bren yn sticio allan o dy lygad dy hun? Sut allu di ddweud, gad i mi dannu'r sbecyn yna allan o dy lygad di pan mae trawst yn sticio allan o dy lygad dy hun? Rwy ti mor ddaiwynebog. Tynna trawst allan o dy lygad dy hun yn gyntaf, ac wedyn byddai'n gweld yn ddigon clir i dannu'r sbecyn allan o lygad y person arall. Mae llofruddiad George Floyd yn trosedd, yn erbyn Jiw ac yn ein herbyn ni i gyd. Ac dim trosedd unigol yw hyn, ond mae'n cynrychioli pob anghyfiawnder yn erbyn pobl oherwydd ei rhyw, neu iaith, neu genedligrwydd, neu grefydd, neu liwau croen. Mae lleisiau miliynau o bobl yn galw am gyfiawnder. Mae gwaed nhw yn erfyn ar Dduw am gyfiawnder. A dyma pam ddaeth Iesu Grist i sefydlu ei deyrnas o gyfiawnder a heddwch ar y ddaiar, a gan ei gariad dynistrio nerth, hiliaeth a phechod a'r nerthoedd eraill sy'n gadw ni yn gaeth. Ond, cofiwch, mae'r chwyldro yn dechrau yma gyda fi. Cyn i fi fod mor gyflym i ferniadu'r trais ydyn ni'n gweld ar y teledu neu'r cyfryngau cymdeithasol, y trais a'r dicter sy'n amlwg ar ddwy ochr y ddadl, gad i ni ofyn y cwestiwn. Beth yw cyflwr fy nghalon i? A oes unrhyw olion o ddicter ac anffafriaeth a dial yn fy nghalon i? Os oes, mae perygl mawr, a bydd y hadau bach yma yn codi yn goeden fawr, sy'n gallu achosi llawer o ddifrod. Pan dyn ni'n edrych ar bechodau eraill, mae Iesu'n ein dysgu i fod yn llawn tosturi. Ond pan dyn ni'n edrych ar ein calonau ni ein hunan, mae rhaid i ni fod yn ddi-doster os dyn ni eisiau bod yn wir disgyblion Iesu. Mae rhaid i ni dreulio amser bob dydd yn edrych yn ofalus am y planhigion bach o ddicter a chasineb ac anffafriaeth a chynfigen a drwgdeimlad sy'n tyfu yn ein calonau ni, ac yn ei dadwreiddio, yn ei tynnu nhw allan yn syth ac yn ddi-doster. Gardd hyfryd Jiw yw ein calon ni, a dydy neb eisiau gardd yn llawn chwyn. Ar lan hyn afon dagrau hallt eisteddau sanglwyddedig gan deimlo baich cywilydd drwm a thristwch
calon unig. Does neb I leddfim hoen a'i dôn na'n nunllai ddiancyddo. Mae drws pob cysur wedi ei gloi, rwy'n wrth o dedig heno. Ond wrth I meistedd o'n o'n drist yn cyfrif yng nghamweddau. Mi deimlais presenoldeb ci yn nesu at a finnau. A chrydal I mi glywed llais llawn cysur am a ddeiant yn galw'n dyner arnaf tyd yng ngwaed y groes ceywelliant. Ac at y groes dofyn ai nawr am clwyfau am diffygion. At un a brofodd boen a gwawd dan gondemniad dynion. At dygodd yn ei gorff ein gwarth yn nifydd I gyfiawnder. A galwn unai fyw yn rhydd, wir fywyd yn ei lawnder. Drwy waed ei aber perffaith llawn, rwy'n iach o'm holl bechodau. A gwaed ei glwyfau digon i'w I wella amrywiau unai. O can a fenaid yn y gwaed, lle nad oes dim condemnio. A derbyn Iesu fel yr wyf, a chael fy nerbyn ganddo. A hedeg mae fy meddwl fri at fydd sydd eto I ddyfod. Heb boen a chir lle galla fi yn llawen neu gyfarfod. A chyffwrdd creu
Finnau fyw dragywydd. Gweddiwn. O ddiw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu. Cyflwy nhw'n gerdofron bobl yr unol daleithiau. Cofiwn yn arbennig am deulu George Floyd, a phob teulu arall a gollwyd anoeliaid mewn sefyllfaoedd tebyg. Maddau I ni am yr hiliaeth sy'n bodoli yn ein byd ac yn ein calonnau ni. Gweddiwn dros Gymru, anhawdd dwfn I greu gwlad sydd yn rhydd o hiliaeth. Diolchwn I ti am y rhai sy'n codi llais yn erbyn y fath anghyfiawnder ac yn gweithio yn ddyfal dros bawb sy'n cael ei gormesu. Glanha ein calonnau o'r drygioni hwn, a phar I ni weld dy gariad dwyfol di ym mhob un brawd a chwaer, beth bynnag fo lliw ei croen. Amen. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddir dy enw, delyd y deyrnas, gwneler dy wyllus megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Daro I ni heddiw ein bara bainyddiol, a maddau I ni ein dyledion, fel y myddai yw ninnau un dyledwyr. Ac nac arwain ni y brofedigaeth, aeth y gwarad ni rhag drwg. Canasaiddo ti yw'r deyrnas, a'r neth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Amen.